Anting metung a pamilya ning Dios, makatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Lawan yu nung anti ing lugud a pigkalub ning Ibpa kekatamu, kapamilatan ning pamaintulut nang mayaus tang anak ning Dios. Uling tune nakataping anak na, uyab ning kapatad taya i Jesus. Ing kapatad tamung i Jesus, ing mayap a pastul, manatili yang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Kapat nang Domingo ning pamanyubling mebie. At iti ausan tayang Domingo ning mayap a pastul. Ing sinubling mebie Ginu, papalad ne ing kayang sarili anting mayap a pastul. Nukarin manalumpakan ing kayang kayapan, at nanu ing panagkat na niti kekatamu, nanu mu naman ing paganakan na. Ba tang maging karapat-dapat makisulu king dulang ning Ginu kaniting Eukaristia, misan pa anyawaran tamu ing lunus at pakalulu ning Dios, karing pinandit mikasala ta keya. Ginung Jesus, mayap ming pastul, antabayanan mu kami king matampang dalan, marayu king pamikasala at dewakan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, mayap ming pastul, kayabe mu siping mi, alang dewakan a sukat ming pitakutan. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, mayap ming pastul, sidya me para kekami ing bangketi ning Eukaristia at ing alang kupas a piesta king bale ning Ibpa. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Patawaran mu ring sabla ming kasalanan, O Ginu, at kapamilatan ning kekang kayapan at ganaka, tairan mu kami painturu king bie alang angga. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ari ning banua, Dios Ibpang mayupaya, sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Sasamban, pasalamatan, parangalan da ka. Ligaya king Dios pekamatas a banua, kapayapan karing taung keyang kaluguran. Ligaya king Dios pekamatas a banua, karing taung keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, dinaun nang Jesus ing keyang bie alang-alang kekami, ba keng mie at miligtas. Dinan mu keng tetagan, makiramdam king siwala na at tuki keya king dalan painturu keka. Ipakit mi naman sana ing lugud a pepakit na kekami, kapamilatan ning pamaglingap mi king metung at metung, king mismung pepakit nang ganaka kekami. Iti ngan pu aduan mi, king lagyu ning Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Espiritu Santo, metung a Dios, mangga man king alang angga. Amen. Lukluk ta pu at makiramdam king amanu ning Ginu. Pamamasang ibat king libru ring Dapat da ring Apostol. I Pedro a mikatmuan king Banal a Espiritu, nganang mekibat karela, Makamal a pamuntuk at makatua na ning balen, nung ing kukutang yu kekami ngeni, tungkul ya king depat ming mayap king taung lumpu, at nung makananu yang kinayap. Sukat yung abalu ikongan, at pati na ing mabilug a balen ning Israel, king iting tau, makatalakad ya keti king arapan yu, at lubus yang kinayap king lagyu nang Jesucristo ning Nazaret, a kekayung pepapaku king krus, at pepasublian nang mebie ning Dios. I Jesus, ya itang amanuan ning kasulatan. Ing batung sikwil yu, ikayung manalakad bale, ya kabud ing pekamaulagang batu. Keya mung bukud mayakit ing kaligtasan. Uling karing sablang lagyung binie na ning Dios karing tau keti king yatu, bukud mung king lagyung yan, karin tamu malyaring miligtas. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Ulitan taya pu. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. O mie kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Masanting e palak ing magsantung king Ginu, kesa king manalig king kaparang tau. Masanting e palak ing magsantung king Ginu, kesa karing pamuntuk da ring tau. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam. Layun mu kung pepagtagumpayan. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing linto pekamasalese. Kanita ing Ginu ya ing makikararapnanan king tune makapagmulalang lalawan. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Ing daratang king lagyu ning Ginu, bendisyunan ne sa ibat king templo, tanggap yang kanwanan. Ginu, ika ing kakung pasalamatan, uling kakung panalangin kekang dimdam. Layun mu kung pepagtagumpayan, o mimie kayung kapasalamatan king Ginu, uling mayap ya, wagas ing lugud na at alang angga. Ing sikwil dang batu ring manalakad bale, ya naman ing meging panyuluk batu. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Juan. Lawan yu nung anti ing lugud ning Ibpa kekatamu. Tune na katamung kaluguran, inya mayayaus tamung anak ning Dios. At king kamatutuanan, anak na katamu pin. Ing sangkan, obat ing yatu e na katamu kikilalanan, ya ini. E ne akikilala ing Dios kapilan man. Pakamalan kung kakaluguran, ngening kasalukuyan, anak na katamu ning Dios. Dapot e pa malino nung nanu ing maging kararasan tamu. Makanyan man, balu tamu king pamagbalik nang Kristo, maging kalupa taya, uling akit tamu ing keyang tune sarili. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan taya pu ngening mayap a balita. Itamu ngan. Aku ing mayap a pastul, ngana ning Ginu. Balu ko ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamipasyag king mayap a balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, Aku ing mayap a pastul. Makasadya yang mate ing mayap a pastul para karing kayang tupa. Ing upahan, potang akit neng daratang ing asung gubat, darayu ya at tatakas. Uling upahan ya mu, at uling e na la bandi ring tupa. Inya sagmitan na la ning asung gubat at isalbag ding tupa. Tatakas ya ing taung upahan, uling upahan ya mu, at ala yang masabal karing tupa. Aku ing mayap a pastul. Balu ku la ring kanaku, at ding kanaku balu ra ku. Nung makananung ing Ibpa balu na ku, at ing Ibpa balu ke. At daraun ku ing kanakung bie para karing tupa. Atin kung aliwang tupa a ala keting kural. Kailangan ku la namang pastulan deti at pakiramdaman da ing siwala ku. Maging metung nya mu ing kawan kanita at metung nya mu ing pastul. Kaluguran na ku ning Ibpa uling makasadya kung idaun ing kanakung bie ba keng tanggapan pasibayu. E na akua ninuman kanaku iting bie, nune kusa keng daraun iti. Atin kung upayang midaun kaniti, ampon upayang kumang pasibayu kaniti. Iti ya ing utus na kanakung Ibpa ku. Kapatad, ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak pu, Among. As matodo na pu ing lisangan, ne pu. Nya ala na kung aliwang akakit king social media, nung aliwa na reng mumunta king beach, mag-relax, magparimla. Nya minsan, ating metung a pari, bisa ya naman mag-relax. At minta ya king beach, bisa ya naman magparimla. At siyempre, atyu ya king beach, alangan naman magsutana ya. Sinulud ya namang itang akma king beach. Maka-short ya mu, ampong maka-sando yang sleeveless, tsaka ya maka-shades. Banta e de pin naman akilala reng manakit kaya. Kabang maglakad ya abak king lele na ning dagat, asaganan no ring aduang babai at pakalawen de, timan-timan la kaya. Inyang milapit no ring babai, ngara ring aduang babai, "Father, good morning," ngara. "Ba, taksia pu, ot akilala da ku," ngana. Kabukasan, digdagan na ing kayang disguise, migkupya ya pa, maka-shades, ngeni, maka-swimming trunks ne mu, ala ne sando king babo. "Alben ku nung akilala da ku pa kanini," ngana. Oneng asaganan no naman ding aduang babai. This time, maka-bathing suit na la mu. Inyang mipalapit la reng babai, ngara, "Father, good morning po ulit," ngarang makanyan. Migtaka ing pari, "O, makananu da kung balu reni, ka-disguise ku na," ngana. E, maminalub ne, lepitan na la, ngana. "Excuse me," ngana, "Paano niyo ako nakilala?" ngana, "E, naka-disguise na ako," ngana. "Father naman, hindi mo kami nakilala? Ako si Sister Gemma. Ayan si Sister Marlene, ngana. Nagmimisa ka sa kumbento namin," ngara. Ya palang e mekakilala kareng madre a maka-bathing suit. Well, reng pari ampong madre, relihiyoso, relihiyosa, lilisangan la naman. At tabakit, ikayu mung ating karapatan mag-bathing suit ampo mag-swimming trunks? Ing kapat nang Domingo ning Easter, ausan tayang Good Shepherd Sunday. Pero, we also call it Vocation Sunday. Keng Domingo ngeni, in a special way, we pray for our shepherds in the church. Nya, oining mumuna nang panagkat ning kekatang kapagmasusyan. Pangadi tala keng misang ini reng kekatamung pastul keng Santa Iglesia, reng kekatang obispo, deng kekatang pari, deng madre, reng relihiyoso, relihiyosa. Bakit? Ot pangadi tala, ot kailangan da ing pangadi tamu? Uling kalupa yu, lilisangan kami naman. Kalupa yu, mekad ing arapan yung problema, kapagsubukan king bie king aldo-aldo, arapan mi mu naman. Mekad ding tuksung pakilabanan yu king aldo-aldo, ila naman ding tuksung pakilabanan mi king aldo-aldo. Nya pu, we also need your prayers. And secondly, pangadi tamu ing midagdag ing bokasyun king kekatamung Santa Iglesia. Uling mengari kami pung dinosaur, extinct, mai-extinct. Keng pung mabilug a Pampanga, ring mig-apply king seminaryo ngeni, king high school, 10 la mu. High school, 10 la mu. Last year, apat la mu. Midagdag no pin ngeni. Mabilug a Pampanga. King mabilug a Pampanga, ring mig-apply king pre-college, 18 la reng mig-confirm, 15 la reng dinatang. Mabilug a Pampanga. Nya pu, nung e tamu mangading midagdag la sana reng lulub king kumbento ampon seminaryo, pota datang ing panahun, ala ta na pung pari, ala ta nang relihiyoso. O yan ing mumunang pangadi tamu. Good Shepherd Sunday is also a time to pray for our shepherds in the church. Sana midagdag la. At sana maging mayap la naman kalupa na ning mayap a pastul. Kadua, Good Shepherd Sunday is also an invitation for us to be like our shepherd. Ngana ning Ginu, "I am the good shepherd." Yaku ing mayap a pastul, ngana. Nukarin manalumpakan itang kayapan a ita, uling Ginu ya, nya mayap ya, uling anak de ning Dios, nya mayap ya. Ala naman mebanggit kanita king ebanghelyo. Nanu ing mababanggit king ebanghelyo, obat mayap ya ing pastul? Ngana, "Aku ing mayap a pastul, uling balu ra ku ring tupa ku, at ila balu ku la." O yan ing mumunang panalumpakan ning kayapan ning pastol. Balu na la ring tupa na. Our shepherd knows us, our weakness, our strengths, our lights, our shadows. E wari nganang Santo Tomas de Aquino, e me kanu aluguran ing e mu kilala, ing e mu balu. You cannot love that which you do not know. Therefore, knowing is a prerequisite to loving. Potang balu mu ne, aluguran mu ne, kaluguran me, uling balu me. Uling balu na katamu, kaluguran na katamu. Kadua, nukarin manalumpakan ing kayapan na ning pastul? Ngana, "Aku ing mayap a pastul, makasadya kung idaun ing sarili kung bie para karing kanakung tupa." O ita ing kadua, makasadya yang magsakripisyu at nung kailangan, mate para karing kayang papastulan. O ren ding aduang panagkat na ning kekatang kapagmasusyan kaniting Domingo ning Mayap a Pastul. Muna, agkatan na kata ning Mayap a Pastul, pangadi tala ring pastul tamu king kekatang iglesia. Yabe ta na la man ding kekatang pastul king gobyernu. Uling ring kekatamung pastul king Santa Iglesia, mangailangan la namang panalangin tamu. Uling mabayat mu naman ing responsibilidad atyu karela. Kadua, the Good Shepherd invites us to be like Him. Good, mayap. Uling kalupa na, pastul tamu mu naman. Pastul tamu king miyayaliwang paralan, anggang e ko obispo, e ko pari, e ko madre, pastul kayu naman karing kekong pamilya, karing kekong kakaluguran, karing kekong kaparang tau, karing kekong nung boss ka king opisina, king parokya. We are all shepherds in our own rights and capacities. Ngana ning Ginu, "Aku ing mayap a pastul." Mipastulan tamu king mayap at kayapan. Maging tamu mu naman sanang mayap a pastul, kalupa ning kekatang sinubling mebie Ginu. Amen. Pasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Sasalpantaya ku. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Ipanalig tamu ing kekatang sarili at ding sablang tau king Ginung Jesucristo, uling pagmasabala na katamu. King mitmung tiwala, manalangin ta keya, ngatang sumabi, Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Ulitan taya pu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para karing pastul a ing tungkul da, ya ing antabayanan de ing kawan nang Kristo king lagyu na. I Papa Francisco, ing kekatang obispo i Florentino, at ding sablang obispo, para karing pari at relihiyoso, at ding sablang aliwa pa a ating dake king obra nang pastoral ning Santa Iglesia, manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para karing makayanib karing aliwang kural tupa, para karing iglesyang Kristianong atin na king dalan ning pamisan metung, at para karing anggang bisang makiramdam king katutuan, manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekang lugud. Para karing tupang melili, para karing lihim mamako king iglesia, para karing sablang pagdulapan nang pisanmetungan makapadurut keya ning mayap a pastul, manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para karing asung gubat a babala king kawan, para karing pasakit karing talasalpantaya, ding magkapilit papanahimik king relihiyon, at ding sablang misasara karing karelang balugbug king siwala nang Kristo, manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Para karing dakal a komunidad a alang pastul, para karing alang pamuntuk at magdili-diling kakapkap king karelang dalan, para karing misasagsagan at alang ditmang lugud a komunidad, para karing tapat a pastul a e ra aintindian ding tau, manalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Tanggapan na sana ning Dios ing kekatamung kapasalamatan. Iyuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tamung meyangu na bie. Ipagkalam na sana ing kapagnasan da ring pamisa. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ganakan mu ing kekeng lugud. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. Pakiramdaman mu kami, O Ginung Jesus, kakaluguran da ring malda, at bustan mung maging talapatutu na kami ning kekang kayapan at lingap, ngeni manggaman kapilan. Amen. Talakad ta pu para king pamaginsensu. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatang daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang ikasaplala at ing mabilug nang Santa Iglesia. Ginu, ibayu mu kami kapamilatan dareting misteryu ning pamanyubling mebie. Manana sanang ing alang kupas nang obra ning kekaming talapanatbus, pagdala na keng alang anggang tula. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Iyatas yu reng pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pupurian da ka king lubus maragul a tula, kaniting panahun ning pamanyubling mebie. Inyang i Cristo meging sakripisyu Paskual mi ya. Gewa na kaming anak ning sala a mibangun king bayu at alang anggang bie. Biklat na la ring pasbul ning banua, ban tanggapan ing tapat nang balayan. Ing kamatayan na king krus, ya ing menatbus king kekaming kamatayan. Ing pamanyubli nang mebie, ya ing pamibangun mi king bayung bie. Ing tula ning pamanyubling mebie, babayu ne ing mabilug a yatu, kabang ding sablang koro ring anghel karin banua, daralit da ing kekang ligaya. Layun makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami magawa lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binie ne karing keyang disipulo, at ngana: Tanggapan ye iti, ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo at ngana: Tanggapan ye iti, ikong ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti, anting kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Pangasubli mung mebie kekami yang pagmasusyan. Amen, amen, amen. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming ipagamu-amu, king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesiang makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, ing kekaming Papa, i Florentino, ing kekaming Obispo, ding sablang obispo, pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming matudtud na king kapayapan, tanggapan mu sana king kekang kayarian. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, i San Jose, ing banal nang esposo, ring sablang apostol at santo, a tinupad king mal mung kaburian kekaban ning panaun, pupurian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mipastulan tamu king mayap a pastul, nya masampat ing dapat maging mayap tamu mu naman. Anyawaran taya iting grasya king panalangin tiru na mismu ning kekatang pastul kekatamu. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mu ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati ke mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe parati kekayu ngan. At keka antimurin. Idake taya king balang metung king masayang paralan ning kapayapan nang Kristo. Kapayapan kekongan pu. Kapayapan pu, Among. Nyo ing kekatang sinubling mebie Ginu, ing mayap tang pastul. Mapalad tamu, itamung ausan tanggap king keyang katawan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Katawan at dayang Kristo, dala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Ing kekatamu pung second collection for the month of April, keni ya pung Alay Kapwa ning kekatamung Social Action Center of Pampanga o ing SACOP. Reng kekatamung second collection inyang March, keng 7:30 a.m., 3,560. All in all, atin ya pung 16,227. Inya pung Good Friday, itang kekatang collection for Terra Sancta, 35,436. Last 2023, sabi ku kanita, inyang Good Friday, 19,000 la. Halos migdoble la this 2024. O ini pung, o reta pu reng resibo. O ini pung kekatang financial report for the month of March. Income, 576,348. Expenses, 368,648.15. Atin pung sinobrang 207,699.85. And 50% of that is the parish share. Plus, itang interest ning kekatamung account, ing linub nang income ning parish for March, 103,912.92. Ing expenses na, itang sinubsidize na ning parish keng Lent expenses, 70,402.94, inyang kumpilan, 20,000, and the usual RQS and further studies. Ampo itang tax nitang interest. Expenses na ning parish, 100,415.54, atin ya pang sobrang 3,497.38. Nya pu retang pondo for March, atin midagdagan lang 362,401.02. Deta pung mekumpil inyang March 13 ampong March 15 na First Communion, ready no pu retang certificates king opisina. Pakikua yu la pu, bang kanita akit yu if there are errors. Kasi pu last Sunday, dakal na ke pu a-encounter errors. Atin pung makalista, sabi na ning mother, e kanu mekumpil kasi melagnat ya. Atin namang kukua, First Communion, ala yu karetang certificates, sabi na ning mother, meg-First Communion ya. Atin naman metung linapit ya, inyang ikua ning certificate na, mali la kanu lagyu reng kayang tegawan. So please, kuanan yu pu reng certificates, bang kanita akit yu if there are errors, kabang maranun we can correct the errors. Talakad ta pu. Manalangin tamu. O Ibpa, alang anggang pastul, ingatan me ing kawan a mikabus king kapamilatan ning daya nang Kristo, at tairan mu kami painturu king mipangakung labuad. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Mipastulan king mitmung kayapan king mayap a pastul. Ngeni, makipamastul ta keya king mitmung kayapan mu naman. Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Iduku yu ing buntuk yu para king bendisyun. Ing Dios, kaluguran na katamu at iti abibitasa tamu. E ta taung dayuan keya. Malapit ya kekatamu king sablang daraptan tamu. E tamu naman sana maging dayuan king metung at metung. Nune taung miyayangat king balang metung, kambe ning bendisyun na ning Dios a mayupayang tutu. Ing Ibpang malugud kekatamu, ing Anak a tataid kekatamu anting mayap a pastul, at ing Espiritung bubuklud kekatamu. Amen. Ing kekatang kapagmasusyan midaun ne, ume na kayu king lugud at kapayapan ning kekatang mayap a pastul. Amen. Salamat king Dios.